Uele atu laulau, ue tagata uma o i ai. Ua maua i le maʻitiga, a ua tigaina ma vaivai. Le toto lava o Iesu, Iesu. Le vailaau le, le vailaau lelei lena. E tupu ai le filemu i e ua puapuaga. E leai ea se vailaau se mea e aoga i ai. Se togafiti e mafa i latou te malolo umai. Le toto, toto lava o Iesu, Iesu. Le vailaau le, le vailaau lelei lena. E tupu ai le filemu i e ua puapuaga. Le alii e o lau fofo matou te mamana o i ai. Alofa mai ia malolo i matou uma ia ola ai. Faauta mai ua aoga a le togafiti a Iesu. Ua saunia mai luga mo e mama'i ia malolo. O le toto, toto lava o Iesu, Iesu, le vailaau, le vailaau lelei lena. E tupu ai le filemu i e ua puapuaga. Lagi lou viiga, faaneenee lou suafa paia o le vailaau lelei ma le aoga i mafatiaga. So o se vaega o faanoanoaga o le toto o Iesu, le vailaau sili ma le taua. Ia foi le viiga ia te oe, faamanu lou suafa paia Ieova e, e ala atu i lou alo pele o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola o le lalolagi. Ua taua mai lau afio i lenei vaega o le aso, ia agalelei mai lau afio i le polokalame faaauau po o le polokalame foi faaiu ai foi lenei vaiaso o le taulaga afiafi. Ia fesoasoani mai foi i le feau faasoasoa, le a le uiga moni o upu a lau Afioga Paia ia te i matou e ola mo matou faalogo ma usitaia, aua la matou auauna o le matou auaunaga o fai nei. Aleluia, upu lava o le pese na matou pepese ai, e leai lava se isi vailaau. Ua na o oe Keriso le vailaau e ola ai, e malolo ai, e malosi ai, e filemu ai. Tasi mai ona o Iesu. Amene, amene, amene. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le afiafi ua maua i le alofa ma le agalelei. Aleluia, ia ua mafai foi ona tatou toe faaauau le tatou polokalame, polokalame momoli foi o lenei vaiaso, ia o le taulaga afiafi, e faasoa atu i luga o upega tafailagi i lenei vaega o le afiafi, ia agalelei le Atua. Aleluia. Tusa o le vaega lea na alu Kitiona e fai le taulaga, uma na fai le taulaga, auina mai e le Atua le afi e mu ai le taulaga, fefe Kitiona ae fai mai i le Atua, aua e te fefe. Aleluia. Filemu, e leai se mea e te mata'u ai, o le filemu o le Atua i luga o oe. Na faaigoa ai le Kitiona le eleele o Ieova Saloma, o lona uiga o Ieova o le filemu. Ia viia le Atua lea ua tatou i ai i le tatou Haleluia le faaoootino o le tatou polokalame lea mai toe fuaiupu ia totoe 28 agai atu i le fuaiupu e 40. Viia le Atua. Praise God. Aleluia. I le fuaiupu mulimuli lea na alu ai Kitiona ua faatonu e le Atua e alu e e alu e susunu ma talepe i lalo le ma talepe i lalo ia le fata faitaulaga o Paala. Leaga o ia lea ua tofia e faaleaogaina mea uma ua taumafai Isaraelu e ifo ai ma o lo ua tutui e ona matua o lona tamā, haleluia, i totonu o le eleele, ua avatu e lona tamā ua fiafia i ai le nuu, ia lea ua fai le Atua le taimi, se le manaia e saili lava e le Atua, ma e sisila le Atua ia Kitiona. Kitiona lea na talanoa i le agelu e laitiiti lava au i le aiga o lou tamā. E topito lava au i le lou nuu ma lou aiga. Afai foi le aiga o lou tama e pito i laitiiti lava au a lea ua. Ia ae fai mai lava le agelu o oe le toa malosi, te le tau faia ni tala faapena. Tatou i ai le taimi tatou te le toe talanoa i se uiga faapea e tau fai atu ai se tala a se tagata e faaali atu ai ia pe ua silafia e le Atua aua e faalogo loa i le valaau. O le valaau a le Atua, usitai ma e tulai faaaogaina ou taimi ma ou aso o totoe e ke serve ina ai le Atua. Viia le Atua. Praise God. Ona ave ai lea e Kitiona ona tagata e toasefulu o ana auauna ua faia lava e pei ona fetalai mai o le alii ia te ia. Ua faia e ia i le pō auā e le mafai ona ia faia i le ao, ina ua mata'u lava o ia i le aiga o lona tamā, atoa ma le, ma le aai. Ia o le talepega la o fata faitaulaga, talepe i le pō. Na ona omai a Kitiona ma ana auauna talepe loa i lalo le mea lea. Talepe i lalo paala. Ia ua talofa ia paala. Ia ua tata peni solo paala ma nuti lilii paala ua ua talepe. Sa fefefe ai tagata faapea o le ai ku'a, ma o mea ia sa oo i aso la a tatou talepea se mea na ifo mai ai i le tou nuu po o le tou aiga i aso uma vae. Oka lou fefe a, a o te talepea ma le fefe, alu i le po talepe ai nei talepe, e le gata ae omai tagata talepe oe a. A lea ua tatou iloa le auaunaga i le Atua, faalogo i le siufofoga o le Atua. Haleluia, ua oo mai le Agaga Paia e fai ma ou toomaga, e fai ma fesoasoani malosi ia te oe ma au. Viia le Alii. Ea, ua e ala mai lenei vaega, o le a le mea ua fetalai ai le Atua, amata atu lenei afiafi. Viia le Atua e faatualu i se aoga autalavou, pe te alu foi i se polokalame autalavou, pe te alu foi i se lotu autalavou, alu le iloa po o i ina lea e valaau ai le Atua ia te oe. Fuaiupu e 28 o le mataupu le ono ou te i ai. Ua ala i taeao tagata o le, o le aai faauta, ua soloia i lalo le fata faitaulaga o Paala ma le tupua o Asaira e latalata ane i ai, ua vae Ua vaevaeina i lalo. Aleluia. Ua vaeina i lalo. Ua fai foi le taulaga i luga, i luma. Ua fai foi taulaga e lua o povi poa i luga o fata ua faia. Ona latou fa... Ia, lea, lea na ese le manaia, a tulai atu lava le po talepe, ua keke'i le nuu. Se mea fa, sa sao lou faalogo, pao atu le mea, sao lou faalogo po o le a le mea lea. Faapea ua fasi e paala se isi. Ae leai na o, na o Kitiona ma lana vaega lea na latou sasaga i lalo paala. Ala e faapea le nuu, haleluia, ka fefe ia paala, ua ika paala. La le ua pao mai paala, ua fasi e paala, ua fasi e paala le aiga o Ioasa. Aua o le aiga o Kitiona, o Kitiona o lona, o le atalii o Ioasa. O Ioasa o le alii taua lea o le nuu. Ni o ia nuu e po loa, aua le toe feoai nisi. Ne i te i ua ika paala. Ioe, se i vaai o tala lava nei e fai, a tala e fai, haleluia, i le le iloa a lou aiga ua oo mai le Agaga Paia tau atu ia te oe, leai, leai, leai lava se mea. Haleluia, na o lou faalogo lava i le finagalo o le Atua ma e faalogo. Ta ta pena foi ta ita ia aso. A tala toatau tau tini apa i uta i mo mea o fanua, po o ni tini fagu, ta te fia togia ka ke ala kau kongi e ia. E, lou lima i pio, lou lima i pio, faapena, vaai oe, ish, vaai oe nge ke u, ke le lou nuku. Faapena ia, a. Faafefe, fefefe le nuu, leai sisi, ai faalogo a pao. Faapea la le lagona atu i lalo, le solo i lalo o paala, talofa ia paala. E solo ae ae leai ia ma se kagi, e leai ma se, e leaga e le o se kanaka. Talofa i le pau age i lalo o sioga ulu, kau i lalo o maaa, nuti lilii le mea na fau ai e kanaka. Aleluia. Ona latou faapea ane ai lea o le tasi i le tasi, po o ai ea ua faia lenei mea? O fesilisili ma suesue i latou, ona fai ane ai lea o i latou na faia le mea nei e Kitiona le atalii o Ioasa. Ia lau tau saili po o ai ua na fasia paala. Po o ai le tagata ua na faamomomoa paala. Ia se i vaai la i mea tatou te fefefe ai. A tatou atoa tu i luga o le nuu, pei lava o tatou vaai ia mania la le ifoifo i tagata pope a. O atu ifoifo, ifoifo e sao. I faatagata e ifoifo ia i tasi na mea tatou tino. Ae lelei tagata la le vaai atu la ifo, a o oe la e te alu e ifoifo nana i ou tupua ua ta, e te ifoifo nana i au temoni, te ifoifo nana i atua ma tupua ua e fausia. Haleluia, te ifoifo nana ai, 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 ai. Praise God. Ia le Alii. Na ua latou iloaina. Faalogo mai o le atalii o Ioasa, o le atalii o Ioasa ua na faia le mea lea. O Kitiona le tagata e ona le sikaili lea. Faapea atu ai lea o tagata o le aai iā Ioasa, Aumai ia lou atalii, ina ia oti o ia, auā ua ia soloia le fata faitaulaga o Paala. Auā foi ua ia vaevaeina i lalo le tupua o Asera, na latalata ane i ai. Ia ua kaupule le nuu fai iā Ioasa, Ioasa, ua ova, ua ova ma le le mafaufau le mea ua fai e lou alii. Faapena mea tatou te mafaufau ai i le tino. Mai lou atalii e fasioti, fai e lou atalii le mea leaga. Ioe, e tatau ona oti lou atalii. Ua na fasiotia, ua na talepea. Hallelujah. Praise God. Se i faalogo i le tala a le toeaina. Ona faapea mai ai lea o Ioasa ia te i latou uma. Hallelujah. Na tutū mai ia te ia, o outou nā, tou te finafinau ea mo Paala. Tou te le fia laveaina o ia, tou te fia laveaina o ia, tou te fia laveaina o ia. O le na te finau mo ia, ia oti lava ia i le taeao nei. Afai o le Atua ia, ia faia e ia lava lana finauga. Fai lava e ia lana finauga, auā ua soloia e se tasi lona fata faitaulaga. Afai o ia o le Atua, afai o ia o le Atua, ia fai lana finauga i le tagata na ia faa, na ia kolia i lalo ona gifo, a, na ia avea i lalo ona, ona, na ia avea i lalo ona taliga, na tuu i lalo ona mata, na sasaina lona ulu, fai la i ai lana finauga pe afai o ia o le Atua. O le tagata la outou e manao e fai lana fi, e fia tu mai e tetee mai. Haleluia. Pe afai ua outou vaai se mea faapena, lea ua outou vaai e tatau iā Paala ona fasioti. O le uiga ia o nisi tala, tatau iā Paala ona tu mai le malosi e faaumatia le tagata ua na faia le mea ia te ia. Hello. Praise God. Hallelujah. Toe faafofoga mai, afai o se Atua ia, inā faia e ia lava lana finauga, auā ua soloia e se tasi lona fata faitaulaga. Fai mai le taimi nei ia iloa atu e tatou o paala i ai le loto, i ai le mafaufau, i ai le ola, ia sau e fasioti le tagata ua na faia le mea leaga. E leai le tatou o faia, sau a paala ia. Viia le Alii. O lea lava aso na ia faaigoaina ai o ia o Ierupaala, ua faapea atu, Ia la fanau, ia la fanau o Paala ma ia, auā ua ia soloia lona fata faitaulaga. O ia lea, o lea lava aso na ia faaigoaina ai o ia o Ierupaala, faaigoa le toeaina, lona atalii o Ierupaala. Haleluia! Ua faapea atu, ia la finau o Paala ma ia, ioe, ia fai a la tauiviga ma Paala po o i o laua e malo. Haleluia! Auā ua la soloia, auā ua ia soloia lona fata faitaulaga. Ia fai a se i tauivi a Paala ma le tagata lea o Kitiona. Auā lea ua na soloia i lalo ia se i fai la po o laua e malosi. Ah, sole. E leai se gā mea faapea o Paala o se Atua o Paala o hale i ai se ola. Ua leva na na sue mai ia ia se tama o sa sue mai se tama o Kitiona ua o la e tafetafea atu le le sami Metitirane po ua lia'i e Paala tā le fiti agai i o i le sami Kalilaia. Ona faapotopoto faatasi ai lea o Mitiana uma lava, ma Amaleka atoa ma tagata mai sasae. Na latou sopoia mai le vaitafe, ua latou to lauapi i le vano o Isaraelu. Ia lona uiga o le vaitafe lele ua, ua sopoia mai o le Ioritana pe a. Ia afai o le itu i sasae, ia o la e omai mai sasae isi tagata mai le vaitafe o, Iori, o, o Eufirate. Ia e afai o lea ua sopoia mai, ia le itu mai lea, haleluia, e oo mai ai e tau ma Isaraelu. Haleluia, le o Mitiana le amata le galuega, o Mitiana o le aiga o, o, o tagata e tutupu mai ia Aperamo. Le ua kegi mai ma Amaleka, Amaleka e tutupu mai ia Esau. Ua mai ai ma tagata sasae, o tagata sasae e mafua mai le fanau a Kenkura, a Tenkura, a Kitura, Haleluia, ma le tama o Isamaeli, o tagata o le aiga, o le auuso uma, o le tino lava e tasi, a o le le femalamalama'i. Lea ua omai, tau mai, o le taumafai mai ia nei o tagata pei ona oo mai i aso nei, o lo o taumafai mai ai pea tagata ia ia fasiotia ma aveese le igoa o Iakopo, po o le igoa o Isaraelu ma le lalolagi. Aveese i luga o le fogaeleele, aua ne i toe i ai se igoa o Iakopo i luga o le fogaeleele. A ua silafia, ua silafia e le Atua ia mea uma. Ua atili tupu ai le malosi o si tama'i nuu, si tama'i mea lava, ae ua matuā fano ia. 1967, 67 na fai ai le taua i aso e ono, Six Day War. Ono aso na fai ai le taua i totonu, aleluia, i le va o Isaraelu, Aikupito, aleluia, Arapi, nuu uma na, Iraq, o Turkey, Suria, latou taufai e fasioti Isaraelu. Pagā lea, ono aso ae, ae sisii lima. E ono aso ae foi. E ono aso ae manumalo ai i Isaraelu. I ia le Alii. Amene. Amene. Praise God. Taumafai ao tagata nei ina ia matuā tafi esea Isaraelu mai totonu o le mea na folafola e le Atua e o e nonofo ai. Ia viia le Alii lea ua tatou oo mai le fuaiupu lea 33, ona faapotopoto faatasi ai lea, o au ia ua faapotopoto. Haleluia, ua omai e tau ma, ma Isaraelu. 34, A ua ufitia Kitiona e le agaga o le Alii, ona fili ai lea e ia, ona ili ai lea e ia o le pu, ona faapotopotoina lea o Apiseru, Apieseru, e mulimuli atu ia te ia, ua mulimuli le nuu iā Kitiona. Aisea? Ia, a le mulimuli se i vaai lea iku, se i vaai lo lakou akua la le ua tuu i lalo e Kitiona. La le ua soli i vae o Kitiona. Afai e soli e Keriso mea uma, ua fai mea uma mea tuu ai le alofi o vae o Keriso, e faapena ia te i tatou le manumalo o mea uma o le lalolagi. tuu i lalo o le alofi o tatou vae i le faatuatua ma le talitonu i le suafa o Iesu Keriso o i ai le ola. Viia le Alii. O le mulimuli le nuu faapotopotoga atoa. Ua ili e le tamaloa le pu, o le ata o le O le leo o le Atua ua i totonu o le aai. Ua valaau le Atua iā Isaraelu. Haleluia. Ili le pu, ua iloa e le nuu ua afio mai le paia o le Atua. Haleluia. A ua ufitia Kitiona i le agaga o le Alii, ona ili ai lea e ia o le pu, ma faapotopotoina, ona faapotopotoina ai lea o Apiseru, Apieseru e mulimuli atu ia te ia. Ua ia auina atu i le savali iā Manase, mataulia la o Manase o lona uso. A o Manase o le aiga atoa lea. A, o lea ua faapotopoto mai le nuu lea, pei o se faataitaiga o Faleata. Ili le pu i nei i inei iā matou i Vaitele Fou, faaputuputu uma mai tagata Vaitele Fou, Vaitele Uta, o Vaitele Tai, ua o Vaitele atoa lava. Aleluia i Faleata, o matou i inei i Faleata i le nuu o Toamua lea i ai, ia faapotopoto mai ma Toamua ma Saina. Mataulia la e le i ilia le pu a, e le i ilia le pu a tusa lea ua faapotopoto mai Vaitele Fou a Apiseru. Haleluia! Lea la ua ili le pu ma ave le savali po ua ave le savali, haleluia, iā Manase. O Manase o le ituaiga atoa lea e i ai i totonu Apiseru. Ia lea ua omai Manase. Haleluia, tatou faalogo pea. Ua faapotopoto foi i latou e mulimuli mai atu ia te ia, ua ia auina mai le savali iā Asera ma Sepulona. Asera, haleluia, la ua avatu i ai le feau o mai. Asera, Sepulona, o mai. Ma Nafatali, o nuu uma ia lea e faapea mai ai le tusi a Isaia. Haleluia. Se a le, le, fa, le faapea mai ai le, ta, e, e le pouliuligia pea le nuu sa i le vanu o le ata o le oti. A ua le nuu lea na o tau a ma misa e muamua a lavea Nafatali ma Sepulona. Ae a lele ua faa, ua, ua agai mai i le valaau atu, le ua agai mai i le valaau atu ai a Ioasa le tagata o o Manase, viia le Atua. Ua faapea atu Kitiona i le Atua, Afai e te faaolaina Isaraelu i lou lima, e pei ona e fetalai mai ai, faauta mai, o au ou te tuuina, ou te tuuina atu le fulufulu mamoe i le mea e sasa ai le saito. Afai ua na o le fulufulu mamoe e i ai le sau, ae matutu le laueleele uma, ona ou iloa ai lea e te faaola iā Isaraelu i lou lima, e pei ona e fetalai mai ai. Ia lea ua fai tautalaga ma fai le deal a le Atua ma Haleluia, ia me te tau atu iā tamā, pe a e fia taua iā tamā, se mea faapea ua iloa so o se mea ua tali mai le Agaga Paia. E te le tau fesili i le Atua pe te fai atu po o e i nei le Atua po o la. O mea ia sa tau fesili po o i ai le Atua. A o i tatou, e manuelu ua ia te i tatou le Atua. E te le tau fesili la po o sao ea po o sesē ea. E sesē lava ona o le femoumoua'i o ou mafaufauga. E sesē lava ona o ou tuuinanau e te le manao e tuu, ae e te manao e te alu, alu ma e foi mai, alu ma e foi mai. Ioe. Viia le Alii. Lea ua fai atu le tala a Kitiona i le Atua, se i fai se faamaoniga o le mea lea. Viia le Alii. Praise God. Ua faapea atu Kitiona i le Atua, Afai e faaolaina Isaraelu i lou lima, e pei ona e fetalai mai, faauta mai, o au ou te tuuina atu le fulufulu mamoe i le mea e sasa ai seito. Ia lona uiga o se ie foi ia e faapea o se ie mafanafana a, aua o ie mafanafana e fai mai tele o ie mafanafana e fai mai le fulufulu o le mamoe, fulufulu oti. Haleluia. Ia lea la ua fai mai la ua avatua le ie lea. Praise God. Faalogo foi. Afai ua na o le fulufulu mamoe e i ai le sau, ae matutu le eleele, uma, ona ou iloa ai lea e te faaolaina Isaraelu i lou lima, e pei ona e fetalai mai. Le lau tuua i luga i i le mea lea le Atua, afai e matutu le fogaeleele, pe mago le fogaeleele, ae susu lava na o le fulufulu mamoe lea. Ua ou iloa o lo o ta faatasi ma oe, ua ou iloa ua e auina mai au i se faaolataga tele mo Isaraelu. Ona faapea ai lava lea, ua ala usu atu ia i le taeao, ona tatao ai lea e ia, ona tatau ai lea e ia o le fulufulu mamoe, ua ia taulia foi. Ona tatao ai lea e ia o le fulufulu mamoe, ua ia taulia foi le sau nai le fulufulu mamoe, ua tumu le ipu i le suavai. Ia lea ua tatao, na o le pau lava lea o le mea na susu, a o le eleele latou ia e mago atoa, e mataulia foi e leai se taeao e faapea e te alu atu ai e le o susu, leaga o le sau mai le lagi. Amataga o le foafoaga a le Atua fai mai ua oo ina faasusuina le eleele le sau mai le lagi. Haleluia. Ona togo ane ai lea o le mutia ma le vaoa i lea ua amata ona fai Etena. Faapena i tatou, aleluia, tatou faalogologo i mea uma e ao lava ona susu lou olaga. E le tatau ona e matutu, e tatau ona tatou susu. Haleluia. Tatau ona iloa la i ai le Agaga Paia ia te i tatou. Haleluia, ua tumu le ipu e ao ona faatumuina i tatou le faauuga a le Agaga Paia. Tatou te tilotilo ai i le matautia silisili ese o le Atua. Viia le Alii. Ona faapea ai lava lea, ua alausu atu. Ia, a 39 ona fai atu ai lea o Kitiona i le Atua, Aua e te toatamai ia te au, ua na o le toe upu ou te fai atu ai ia te ai nei, ou te aioi atu ia te oe, ia toe tasi ona ou tofotofo i le fulufulu mamoe, ia matutu na o le fulufulu mamoe. Ia matutu na o le fulufulu mamoe, a o le laueleele uma ia i ai le sau. Ua faapea lava ona faia e le Atua i lea lava po, auā ua matutu na o le fulufulu mamoe, a o le sau, a o le laueleele uma sa i ai le sau. Ia, viia le Atua, o le toe polokalame lea, ia ma le toe poloka, a feiloaiga lea a Kitiona ma le Atua, e pei ona masalosalo ai pea le mafaufau. Faapena foi tatou, tele taimi tatou te masalosalo po o fai ea lenei mea, po o sao lenei mea ta te alu atu ai, po o sao ea lenei Ekalesia ta te lotu ai. E le sao le Ekalesia, e leai lava se Ekalesia e sao. E leai se lotu e sao. E sao loa oe, sao le mea e te i ai. Viia le Alii. E sao loa mea e te faia ma gaioi ai, faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua e le mavae. Samoa lou atunuu, lou aiga i luga o upega tafailagi, o le feau lea a le Atua i lenei ituaso. Haleluia! Taimi e te saili ai i le Alii, taimi e te mafuta ai i le Alii, e le o alu ese le Alii ma oe. O lo o i ai, aisea o le manaoga lea, ia maualuga, haleluia, le tulaga e i ai lona atalii, ia faamanuia ma faamanuia atu le Atua ia te oe i so o se mea. Lea ua tatou vaai ua uma ona susu le fulufulu mamoe, a lea ua fai atu aua ne i, aua ne i Ne i susu le fulufulu mamoe, ae susu na o le laueleele. O le manaoga lea, viia le Atua, praise God. E a? E ao ona susu le laueleele atoa, ina ia iloa ai o i ai le agalelei o le Atua i lana fanau filifilia, e i ai le Agaga Paia i tagata uma. Haleluia! Ua fasia ai le mamoe, le mamoe o lo o taatia. Haleluia! Haleluia! O le fulufulu mamoe, o le ata o le mamoe o Iesu Keriso. Lea, lea ua faapea mai, ia tau lava o le laueleele a ia tuu le, le, ma, le fulufulu o le mamoe. Viia le Atua o Iesu Keriso, o ia e ana mea uma. O le manaoga lea, ia tafe atu, ia tafe ane, ia tafe ifo, faasusu lou laueleele ma lou laueleele, aua ne i mavae faamanuiaga a le Atua. Agalelei mai le Atua Iesu mea uma tatou te i ai lenei vaiaso. Tatou te i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Faasusuina i tatou, tatou tapenapena atu ai. Haleluia mo le aso sa muamua. Faamanuia le Atua i lau faalogologo. Faamanuia le Atua i lenei afiafi i u mea uma i le viiga o le Atua. Lau auauna e tautua mo oe i le agaga faamaualalo ona o Iesu. Amene, amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.